Selon Duncan Larcombe, un auteur royal, le prince William et Kate Middleton enverraient un message secret au prince Harry et à Meghan Markle. Bien que la famille royale reste silencieuse depuis l'interview à Oprah Winfrey, William et Kate ne sont pas aussi silencieux. Si est par leur action que les Cambridge enverraient un message au Sussex. Il s'agit notamment de leur récente série d'engagements royaux et leurs nombreuses déclarations publiques. William et Kate ont gardé un silence digne, mais maintenant ils laissent leurs actions parler. Si est presque comme s'il envoyait un message secret à Harry et Meghan disant, nous allons continuer, nous sommes toujours là, nous ne reculons pas, nous continuons. Est-ce un message à Harry que la vie continue, avec ou sans lui, déclare Larcombe à Closer Magazine. Rappelons que Meghan et Harry avaient fait une série d'allégations racistes à Oprah Winfrey. On se souvient surtout des accusations de propos racistes venant d'un membre de la famille royale. Seulement, la déclaration de William sur Twitter au début du mois en réponse aux insultes racistes à l'encontre de Marcus Rashford, Jadon Sancho et Bukayo Saka était une réponse très claire d'après Duncan. Je suis écœuré par les insultes racistes adressées aux joueurs anglais après le match d'hier soir. Il est totalement inacceptable que les joueurs doivent endurer ce comportement odieux. Cela doit cesser maintenant et toutes les personnes impliquées doivent être tenues pour responsables. W. avait-il écrit. Une offensive de charme. William et Kate sont définitivement dans une offensive de charme en ce moment, et ça marche. Si William s'est toujours prononcé contre le racisme, sa déclaration cette fois-ci était vraiment puissante et particulièrement pertinente après les accusations de Harry et Meghan à l'encontre de la famille royale, toujours selon Duncan. Kate est pleine de sourire où qu'elle aille, elle envoie un message à Harry et Meghan disant, nous sommes heureux, nous nous amusons, nous ne sommes pas piégés comme vous l'avez dit, ajoute Duncan Larcombe.